Shalom. Shalom. Parhalado ni HKBP Badung pasahaton selamat hari Minggu. Susude ruas nama dohoti parmingguan di bagas joro ni Tuhanon. Suangoni namangihuti parmingguan di bagas nabe. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu rogate dohot topik dang macohot martangiang. Taparade marohat tabe martangiang nahohom mahita. Amin. Maredehita sian buku Ede 577 ayat sada 1 ayat tolu di ayat tolu rim mahita jongjong. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Marsoara olop-olop mahamu pabawahon, patubegeon hatai, pasar hamu mai ro di ujung ni tanoon, dok kamu ma, nunga di palu aja hoba na posona si Jakob.
Marolop-olop tu debata maho ale sadok tanoon. Edehon hamu maha muliaon ni goarna, marmulia mahain hamu puji-pujianna. Haleluya. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan halan alani asini roham sabingdo ubahin natar bayan hami marpungu di jolong marsa dani roha martangi yang tuho di parbaga-baga hodo di bagasan hatam molo adong dua manang tolu halak marpungu marhite-hite goarmu lehonon mudo na pinangi dona sida ale Tuhan pasaut mabaga-bagami tangihon mahami pangiduan nami lehon mana tahu hangoluan nami, lehon madihami saleleng dihasiang anon, pat binotoan dihasitong ami, dohot dihangoluan saleleng-leleng na, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita. Patik pau paton. Ingot hamu ma babadiaon ari minggui. Dina ono mari ma ulahamu nasa siulaonmu. Alai yanggo ari papituhoni. Ari paradianan ni jaho bade batam doi. Dang jadi ho mangula anggo di nasa dari i. Manang anakmu pe, manang borum. Manang naposom lahi-lahi. Manang naposom boru-boru. Ro di pinahanmu. Ro di pangisini hutani halak pe. Namangai bati hutam. Ai dina ono mari do di toppa debata langit dohot tanoon, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni, di baheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Dia do lapatan ni odo. Ikon di habi ari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang tois rohatta diajar nasian hatani debata. Ikon badia do hatani debata di rohatta jala ikon rigas rohatta tumangihon dohot mangguruhon. Atong rap mangidogo mahita sian debata lahu mangulahon patiki. Ale Tuhan debata sai pargogo imahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amin.
Marede mahita. Tatopoti madosatta martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar. Para si jala partaluk ni roha. Jalana basar doho. Saimar pangulahi maroham midahami. Dibaheni saise sama sude dosa nami. Dangadong nahu pangasahon hami dukon ni asini roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahon hami tujolong. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akana hinopop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaan ni dosa. Isebe mangaluhon akana pinilit ni debata do nama mitori. Ise do nama dabuhum hamagoan Kristus Yesus do naung mate alai dada holani naung mulak mangolu do jala di siamun debata do ibana bangon dihon hita. Asa ngapon madi debata na digijang. Amin. Marede mahita. Tangihon hamuma hatani debata turpuk epistel di hari mingguon imanatar surat di buku Job bidu 30 ayat 20 onom 1 tajahama marsikat sorin. Molo martangi yang ibana tu debata jadi asian nama ibana
Jala patari dahonon nabohina tu ibana mardongan olopolo. Jala pasuangon na tu jolma nagabei hati goranna. Dungi mamuji-muji ma ibana di jolo ni jolma manusia dohonan nunga mardosa aunia jalan nunga hupapeol uhum hati goran alai dan dibaloson ibana tu au hombar tu pambahenaku. Balik ibana paluahon hosakku asa unang turun tu bagasan hamagoan jala marlas ni roha ngoluku marnida hati uron. Idama luhut nai di bahen debata dua manang tolu hari tu manusia. Naing manogihon todina mulak sian hamagoan asa dipati rohana marhite sian hati uron ni hanguluan. Sai para teateon maon alejo jalatan honau sipma anggoho asa hudat dati mandok takang. Alai molotung adong dope sulam sialusonon mutu au haru hatahon mai ai dipangidoro hakku naing mamitori ho. alai mulos swadong be ho Atong manangihan au sipma ho asa podahon tuho habisuhon. Imasahatna martua doakan natumangihon hatani debata jalan na upeopsa. Amen. Mari dehita. Dijual Yesus Rasuli hamuna lojai buto budahama tuhasonangani hamusude pamanati Tidakon maha porsiaotai songon na hina tidakon hidongata sa porsiaon disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumop palangit dot tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe asiato di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata natumau na bernit di pangumuman di silatus nama tetar pajaudo ibana di hau pinar silang natua tu banwatoru di tanom namulak bamulu di hari patoluhon nama naik tu surgo
lahudu tusiamu ne debata Jahoba amanai margogo no aswatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tutanaon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au persea ditodi parbadia jala adong sadahuria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia dohoti hasesani dosa dohoti hatai namadok mulak mangulu desogot daging halak na mate dohoti hanguluan nasora sudah amin. Kor lansia. Shalom. Tik ting.
di Minggu Rogate tanggal 10 Mei 2026. Parjolo, jadwal pertanyaan daerah. Nomor sada, daerah sada Rio Patra Komala, nama Jabui keluarga Situa Mangapul Pangaribuan, Minang LC Boru Simanjuntak, Inganan, ruang konsistori lantai sada. Nomor dua, daerah Tolu Dago, nama Jabui keluarga Nyonya Rosida Manulang, Inang Boru Manurung, Inganan, ruang serbaguna lantai 2. Patoluhon, daerah Opat Sarbuncip, nama Jabui keluarga Pantas Huta Barat, Inang Evi Boru Siombing, Inganan, Jalan Gunung Mas J50 Sia, Komplek Lipi Cimbuluit. Paduahon, Dak Danak Nasorang, nah di hari Kamis 30 April nungadi basa-basa hotuata sadadak danak bawa tu keluarga Hans El Mauri Andreas Siregar Inata Ruth Amelia Buru Tampu Bolon Ruas Wik Dago Hipasdo dak danaki suang songoni nang natorasna. Nomor tolu Ruas Napida, Mamuka sian hari Minggu sadarion 10 Mei, Renhat Dial Panjaitan, anaknya keluarga Ferdinand Panjaitan Inang Herna Boru Simajuntak, Ruas Wik Bypass Timur, Nungga Pidabe Haruasona, Tu GKI Maulana Yusuf Bandung. Paupaton, pilihan sosial Huria. Di Parminggon sadarion papungu pilihan sosial Huria Dohita tu keluarga almarhum Nyonya Saur Donda Simanjuntak Boru Tambunan, Ruas Wik Sarbum Cip, Sialan Nungamarujung Ngolu Inang Saur Donda Boru Tambunan, Ditiki Naung Salpu. Palimahon, Pangibation Huria. Minggu Nanaingro tanggal 10 Mei di Parminggon pukul 10 WIB Rodo menghebati Huriata Punguan Paropuan Naomi HKBP Depok Timur Dohot Tim Tabe Distrik 10 Walu Jabar Tengdie. Ponopon Bazar Pesta Huria. Domu untuk pendanaan Pesta Huria Mamuka sian hari Minggu sadarion Patupaon ma bazar na di parade 2 week ganop minggu di opat sesi Parminggon. Minggon 5 week Bandung Selatan Dohot Pajajaran. Minggu tanggal 10 Mei Nanaingro 5 week Rio Patra Komala Dohot Sarbuncip. Lasma Rohata Makariburhon Ulaoni. Nomor 7 Poliklinik HKBP Bandung. Ruasnya HKBP Bandung dipangido asa konsultasi manang paresohon kesehatanna di Poliklinik HKBP Bandung Dung Simpul Parminggon pukul 10 WIB. Roster ni dokter nang perawat nama kobasi bulan Meon Boy Mata Jaha di Warta Jemaat. Nomor 8 Ulaon Lansia Distrik. Nomor sada di hari Senin 10 Mei di Patupado senam rap dohot pertanyaan bersama Lansia Distrik. Nama ringanan di HKPP Bandung Timur masuk pukul 7 WIB. Paduahon di hari Selasa tanggal 12 Mei di Patupado Pangebation Dohot Sosialisasi Program Lansia Distrik tahun 2026. Nani uluhon di Preses pendamping Lansia Distrik Dohot Pengurus Lansia. Nomor sia Pesta Parningotan Hari Hananaikni Tuhan Yesus. Hari Kamis tanggal 14 Mei Ima Pesta Parningotan Hari Hananaikni Tuhan Yesus. Di Patu Pahuriata do opat hali Parmingguan Ima pukul 7 dohot pukul 10 WIB Marhata Batak pukul 15 dohot
pukul 10 WIB Marhata Indonesia. Songonima tikting di bagasan mingguan tuhatama nama masu tabegema video soso domo tu pesta huria. Shalom, Horas, Bapak Ibu jemaat yang dikasihi Tuhan, mari kita bersyukur atas segala kehidupan yang kita terima. Dengan penuh rasa sukacita dan bersyukur, kami atas nama seluruh perhaladu dan panitia mengingatkan kita kembali melalui program mulia kita sekaligus ulang tahun gereja kita ke-91 tahun di tahun 2026 ini. Kita akan mengadakan pesta huria sekaligus ulang tahun gereja kita dengan berbagai program dan kegiatan sekaligus mengumpulkan dana untuk program dan pelayanan di tahun 2026. Adapun tema pesta mulia kita tahun ini adalah dari 1 Tawarik 29 ayat 14b. Sebab daripadamulah segala-galanya, dan dari tanganmu sendirilah persembahan yang kami berikan kepadamu. Dengan subtema, mari kita sukseskan pengajaran iman di tengah keluarga, agar setiap keluarga penuh sukacita, bersyukur, memberi persembahan bagi kemuliaan Tuhan, agar hidup kita diberkati. Adapun kegiatan pesta itu akan kita laksanakan pada Minggu 28 Juli 2026 pukul 8.30 sampai dengan pukul 16.30 WIB. Dengan rasa syukur, mari kita dukung dan sukseskan melalui doa dan dana yang akan kita kumpulkan. Tuhan Yesus memberkati. Horas, horas, horas. Mare dihita laus tapasahat ma peleanta.
Martangiang mahita, damai di mata na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti aga ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Hatan itu hata nagabe jami tadi kita, imana tersurat di buku Kolose bidusada, mamukamai sian ayat sada, ayat sia sahatu ayat 14. Kolose bidusada ayat sia sahatu ayat 14. Songonon ma tersurat disi tapayuti hutma. Di baheni dung hubege hami i dang masohot nang hami tumangyak kon hamu jalamangido asa digohi di hamu patas nyeroha manadalomoni rohana marhite-hite na sahapis taron dohot habisuhon partodion asa marparange natama dituhani hamu gabe halomuan situtu jala marparbuehon nasa ulaon nadenggan laos gadda di hamu panandaon di demata gabe margogo situtu hamu hombar tugogo ni hasangapon nai makorhon nasa habengeton dohot labbas niroha mardongan las niroha madok moliate mahamu diamai nang patauhon hamu majalo tohap na di bagasan hatiuroni sitianon ni akka na badiai ainunga di roro hiyai hita sian gonggoman haholomon jala di paucat hita tu bagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana di bagasan ibana do adong di hita haluaoni ima hasisaan ni akka dosa ido sahat. Pulian Tuhata na hinahulongan di bagasan Kristus Yesus. Guarni mingguta sadarion ima minggu rogate lapatan na martangiang. Jala topik ni mingguta ima dang masohot martangiang tetap berdoa ya. Jadi berdoa dan tetap berdoa. Ima nagabe guarni minggu doho topik ni minggu. Molo taida siang guarni minggu doho topik ni minggu nakaningan berdoa dan tetap berdoa berarti dipaingok dohita asa membahen tangyangi gabe bagian naso tarsirang sian ngoluta siganu pari bagian naso tarsirang sian ngolu siganu pari dimana adong madok doakanlah hidupmu dan hidupilah doamu ninna alana memang marhite tangiang do hita makapai dohot tuhata berkomunikasi dengan Tuhan dan doa itu adalah napas hidup orang beriman yati asa taida dison on mak taringo tu tangiang asa taida marhite turpukonate jadi bohado tangiangi dang tarsirang menjadi bagian hidup kita sudero jolma maboto martangiang ate unang tarok dang taboto martangiang cuman persoalan na itonga-tonga di nguluta dang setia hita totong martangiang ya artina boydo marsangga-sangga hita martangiang olodo martangia kita holan ditikiro parsahiton holan ditiki maol nguluta holan ditikiro akka namasa nama baik kita gabe humasusa baru pedisi hita sungguh-sungguh berdoa, rutin berdoa ya. Alai holan jupang las niroha, holan dapok tak akan ata parsita, olodo hita menjadi melupakan doa. Dak tengok binamar tangyangon, ya kita lupa sama sekali. Asik kita ya. Jadi holan menikmati nakaning akan nau tajalo ya tiga be dang tahari koton be ngolu namar tangyang. Alani di minggu rogateon di painguk dohita jala ido paretan itu hatta tuhita asanean manotok kita martangiang. Jala molo tajahan nang di Matius pitu ayat pitu tentang hal berdoa taida di sini do pangido main ati sai nalehonon na do lului ma sai na Jepangan do hamonina tuk-tuki ma sai naukapon do odo taringo tu namar tangiang bagaimana kita terus meminta ya kepada Tuhan dan bagaimana kita mencari dan bagaimana kita mengetuk hati. Jadi dang sehali ya imana di ibarat kondison mangidoin di barat mesti mengalului baru mesti dohot mengetuk hati
molo madutuk dang sai hola sehali kan. Ai molo hola sehali do olo do dang diuka pitu itu hita aya tak nalalak do ate. Misalnya songoni matong HP molo tor menyerahi ta baulo ma mulak balging hita ate. Mulak balging mah hita ala dang Tarida nata Jepang. Jadi tentang hal berdoa juga dikatakan mintalah maka akan diberikan kepadamu, carilah maka kamu akan mendapat, ketuklah maka pintu akan dibukakan bagi. Berarti taida siano nakaningan jalan marhiti turpukon. Berarti doa adalah tindakan terus menerus dan berkelanjutan. Jala ido namar rogate ate. Ido namar tangiang di jodoh hita asaunang masohot martangiang di pardalanan ningolutta. Jangan berhenti berdoa kepada Tuhan. Songone denilan sianak kaningati. Ya, jangan berhenti berdoa, tetap berdoa di dalam kehidupan kita. Ya, jadi do nangin dek tanak kaningan. Ya, tung halak namar gogo do si partangiang iya te dok pesi taonon dangolo tali alan yaha karena dia punya kekuatan yaitu melalui doa. Atong taida maturpukon namang inang taida madison ia turpukon onma surat ni si Paulus tuhuria Kolose ate jala khusus di bagian don nakaningan di ayat sia sahak tuek saplopat adong do disi di bain ima si Paulus taringo tu contoh doa ate bohado namar tangiang jala songon nahudok nakaningan turpuko tangiang ni aposteli maradok pun huria Kolose ahado hurua namasa di tonga-tonga ni huria Kolose naeng tabereng di si Roma aka pengajaran sesat ate ro di tonga-tonga ni huriai alanido dikirim bana suraton tuhuria Kolose buhado nasida asau nang tarela buhado nasida asau margogo jala nakaningan ditangiakon si Paulus do nasida ya ditangiakon si Paulus do ima huriai asa margogo ya asa margogo nasida. Jadi dimulai do tangiangi do pangidoan asa digohi de bapa huriai do patas niroha digohi de bapa huriai habisuhon do habis taran. Alana on mana patauhon halak Kristeni marperange natama dohok mana dalomoni rohani de bapa itu nakaningan tangiang ni ima si Paulus asa digohi huriai dohok patas niroha habisuhon dohot habis taran supaya mereka mampu menghadapi ajaran-ajaran palsu ya. Di bagasan habisuhon di bagasan hapatnason ni roha nasida jala taida mamuse bohado nasida marparange natama di Tuhani bohado nasida manada lomoni rohani Tuhani jala bohado musisi Paulus dison paingoton huriai asa totong diboto maka mulatehon bersyukur disilehon-lehon haluaon napinatupani de bapa marhite-hite Yesus Kristus amanginang huriani Tuhanta dot akan aposo naroa palai kikion naeng tabereng ma ima isini tangiang ne si Paulus ate tuhuria ima Kolose udok nakaningan naparjolo asa digohi de bapa huriai paptas nyeroha marhite hapisaran dohot habisuhon partotion manada lomoni rohani de bapa manada lomoni rohani de bapa molo tabereng do di pardalanan di ngoluta ikon marsiajar do hita manada lomoni rohani de bapa. Bagaimana kita mengenal apa yang Tuhan senangi, menyenangkan hati Tuhan, bukan menyenangkan hati kita. Hati, songon halak nak porsia. Bagaimana hidup kita menyenangkan hati Tuhan, dang mabain holan sonang rohata, alana terkadang di tengah-tengah ningulut holan naik menyenangkan hati kita do, ya. Mabain lomoni rohata do, bukan menyenangkan hati Tuhan. Alani dison di bagasan tangiangta unang ma tauji sa gumodang de bapa manangihon hita alai tauji ma gumodang manangihon de bapa ido kan nek tabak sahot do sudi tangiang tai pangido tai di tangihon de bapa. Tetapi bagaimana mulai hari ini kita mendengarkan Tuhan gumodang mahita manangihon de bapa di tonga-tonga di ngolut jala unang tapaksa Tuhan tai pasaut don lomoni rohata alai
tahu zima dia dolomoni rohani de bata siula honota si patu paota di tonga-tonga ni ngoluta alani do dison di dokon nakaningan bohado asa digohi kuriai patas ni roha marhitena sahapistaran dohot habisuhon partodion manada lomoni rohani de bata. Jadi memang lau manada lomoni rohani de bata maceriko do dison habisuhon dot hapistaran partodion. Habisuhon partodion di dok mai Sophia ima habisuhon narosian de bata lahu mangatu si hasitongan na pinapatar di de bata tu hita. Alana macebol do mangatu si hasitongan di de bata ala gumudang do suara-suara na humaliang laho mangela hita ati madokaha akulah yang benar akulah dengarkan ya akulah dengarkan dan manangihon suara ne Tuhani alani disonaki dua hal ima na dipangido hikmat pengertian sehingga kita mampu mengenal kehendak Allah jala unang marna sohi tamangido hikmat doho pangatusion alana odo nariko di tonga-tonga ningoluta ya hikmat dohot pengertian ya bagaimana kita mengenal kehendak Tuhan dalam hidup kita bagaimana kita mengenal kehendak Tuhan di tengah-tengah hidup keluarga kita aduh kita mangetu si lomoni rohani de bapa di ngulut terat pribadi lepas pribadi di tonga-tonga ni keluarga di tonga-tonga ni ulaon alana molodang taboto lomoni rohani de bapa murado hita marungut-ungut apalagi mamolo tapangido dang pitor di lehom Tuhan tertasalahom ma Tuhan ya dia do Tuhanon itor tapat orang mah haburjut kan itu ai burju dah lau dah minggu poliado molado ngak kayuran molado ngak tok ripe itu kan son nanang marpesta hita molado ngak tok ripe hupasaha dusbi do dau mangaleho nak kesumbangan ini kita terangkan ini semua gabe marungut-ungut mahita. Kita menyalahkan Tuhan. Ini kita menyalahkan Tuhan. Mana kaningan? Gabe maul kita memahami dia dolomoni rohani di bata kita mudah menyalahkan Tuhan, kita mudah menyalahkan sesama, kita mudah menyalahkan orang tua, menyalahkan anak, menyalahkan keluarga. Jala murama kita putus asa, ya. Murama kita putus asa. Jala molo rope parsahiton molodang marna malum murama kita manadikot Tuhan itu main na ati adang marna malum sahiton nina gabelau mah tuaka kan orang pintar mah lawat tong mengalului ima hamaluma jadi disona kaningan bagaimana kita memiliki pengertian dan bisa mengenal kehendak Allah itu nakaningan asa dilehon habisuhon dohot hapistaran patot dion tengok dora si Salomo ati do dipangido habisuhon do ati lau manguluhon bangso Israel leo madiau hapat pason ni roha dia minta hikmat kepada Tuhan jadi nang di pardalanan ningolut tapi ikonido tapangido tutuhata asa molodang masuk pe anak kota tua ka perguruan tinggi nang stresita ya molodang do pelapuk karejo nang stresita molo pe dang pitor marhasoho tapi bau nang pitor stresita tapi di sini bagaimana kita ya mengenal kehendak Tuhan ya mengenal kehendak Tuhan apa sih rencana Tuhan dalam hidupku kan idon wae sarupa doi doho si Yusuf ate molo si Yusuf kan ana masa tibana di gadis doi bana kan di gadis akka saudara-saudarana doi bana di dabu doi bana tu sumur sampai dia ke Mesir ya tapi ternyata ketika dia sudah sampai di sana gabi raja ibana penguasa ibana nomor 2 di Mesir pada akhirnya dia tahu oh inilah rencana Tuhan odo habe rencana sakap nih debata di tonga-tonga ningoluku alani do di sona kaningan perlu di tonga-tonga ningoluta ima patas nyeroha marhiti nasa hapistaran dohot habisuhon mana habisuhon partodion mananda lomo ni rohani debata namangiut muse isini tangiangna ima asa marparange natama akahala Kristen huhut marparbuehon nasa ulaon nadingkan hati marparange natama ya marparange natama itu dipangidu ya
sehingga hidupmu layak di hadapannya serta berkenan kepadanya dalam segala hal, dan kamu memberi buah dan bertumbuh dalam pengetahuan yang benar tentang Allah. Mulai dok dison ahado maksud dok tujuan mengenal kehendak Tuhan supaya hidup kita berkenan di hadapan Tuhan. Bohado tutu asaga belo morohan itu hata ya ala nunga marparange napamahi. Talapatana di tengah-tengah ningoluta ikon marparbue naringgan manian adi. Nunga tatada tuhata, nunga taboto isi do tuhata di tengah-tengah ningoluta nama masuk hita. Nama nariho nakanariko di tengah-tengah ningoluta, semuanya ada karena Tuhan. Berarti di son mana kaningan baikon marparange natama mahita. Bagaimana hidup kita berbuah ya? Bagaimana hidup kita berbuah? Tarida mai disikap di pakkatayon di ngolu sigano pari. Tarida mai nang di tengah-tengah ni bagasta, tarida mai di huria, tarida mai nang diakka ulaot. Tadi mana Tuhan menempatkan kita ya? Bohado hita marparange natama ya. Bohado hita mangulahon lomoni rohani debata di tonga-tonga ni ngoluta. Ima tabi ring disonak kaningan isini tangiang ni si Paulus ati marparange natama halak Kristen yate. Huhut marparbuehon nasa ulaon natama. Jadi bagaimana hidup kita berbuah ya. Bohado marparbueh itu. Jadi unang lam marpepengate molo hau lam kerdila de dang marparbuebi itu kan alai bohado ngolu hapur siauta semakin tumbuh subur, semakin berbuah. Karena apa? Kita selalu mendengarkan firman Tuhan. Jadi memang asa marparbue kita marparange natama bekot tangido hita di suara itu hata. Kita harus dengar-dengaran akan firman Tuhan. Karena firman Tuhanlah yang mengajari kita mana yang dikehendaki Tuhan, mana yang tidak disukai Tuhan. Jala dia do ulahonota di tonga-tonga di ngoluta. Baru napa toluhon musi asa di pargogoi de bapa huriai marhiti sude gogo ni hasangapon. Lapatan mangina dang tartahen hita mangulahon ulaon nadinggan nagabe halomuan ni Tuhani anggosian gogota sadiri. Alai kita dimampukan, kita dikuatkan oleh Tuhan. Alan itu dipanggil si Paulus tu de bapa ya. Asanian margogo mangadopi tadi. Margogo mangadopi. Molo masape akka hamaolon, molo masape akka hagaleon. Nanti bagaimana kita dikuatkan, bagaimana kita dimampukan. Jadi di sini Paulus tidak berdoa supaya jemaat Kolose itu tidak punya masalah. Manang asamago maka persoalan siap tonga-tonga di ngoluna sida, bukan itu yang didoakan. Kita episode tetangnya kon Tuhan kunang marok persoalan, kunang marong masalahku ya. Paulus juga tidak mendoakan itu ya. Alai tariring manison nakaningan ya. Bohado hita di perdalaman ningoluta molorope akka masalah, molorope akka tekanan, molorope akka air mata, akka duka. Bagaimana kita minta kekuatan kepada Tuhan. Tunghalak namar gogo si partanian. Bagaimana kita minta kekuatan. Jangan minta Tuhan angkatlah masalahku daong. Itu ya udokon molo marjamita au. Muladong dolok-dolok ijolota suntung tapangido asa dihidak Tuhani dolok. Dulu jangan minta kepada Tuhan supaya ya bukit itu, gunung itu dipindahkan oleh Tuhan, tapi mintalah apa? Kekuatan untuk mendaki gunung itu, untuk melewati gunung itu. Pod besi pangidot. Jadi tapi memang ikon ada mata dua masalah persoalan di tengah-tengah di ngulut jabar tadui ya. Jabar tadui. Dedet tapi dok putih itu kan. Kalau so arsak sahih pesai saya manosa dototong iko songgok doi di tengah-tengah di ngoluta. Karena apa? Karena manusia sudah berdosa. Tapi bagaimana kita dikuatkan, dimampukan oleh Tuhan untuk melewati itu semua. Itu nakani asa di pargogoi de bapa kuriai marhite sude gogo ni hasangapun nai. Bagaimana mereka dimampukan? Hita pe hidup pangidota ditangiang samargogo hita. Karena semua kita pasti ada masalah persoalan. Nah sota hatahod dua di ya. Nang penuaing boy hita mekil tudongata ya, boy hita mekil tudongata alai napastina songonis dilay do si sakui sahit na bedo ido kan ya, si sakui sahit na bedo kita masing-masing punya persoalan, baik dari anak kecil hingga orang tua lanjut usia semua punya masalah.
Ya, adong do persoalan tang do masalah tak. Ya, alai dison manakaningan bagaimana kita berdoa kepada Tuhan supaya kita dimampukan, dikuatkan oleh Tuhan, mampu bertahan dalam segala bentuk ujian dan cobaan iman. Alani rahasia na ahado ima menggunakan atau mengandalkan kuasa doa. Amin. Ido, ikonido si patupo. Ya. Tangiang do, ya, tangiang do gugut. Ya, asa mampu kita menjalani kehidupan kita supaya kita mampu yaitu melewati semuanya. Kuasa doa luar biasa. Ya, kuasa doa, doa orang benar. Ya, bila didoakan dengan benar besar kuasanya. Itu kan ibu tuh kamu tuh kan Silia martangiang ibana nang ro dan dina nang ro tulus 2 tahun ya nang ro dan diati berek kamu mah. Dan mungkin dalam hidup kita juga adong bedo raka pengalaman bagaimana kuasa doa dalam hidup kita. Alai molope dan dia lusi tu hatta perasaat tatangiang taruak kahamaolon. Tuhan menginginkan kita sabar. Ya, Tuhan menginginkan kita sabar. Asa sabar mahita paitehonaha pangurupion nasiam tuhata. Jadi unang pangido nang ro persoalan di tonga-tonga ni ngoluta alai bohado hita mangadopi akan amaol di tonga-tonga ni ngoluta. Urian itu hata tabereng di son nakaningan marhiti turpukon hagogoon na pinangido ni si Paulus dada apalah hagogoon fisik manang hagogoon lau patupa akka hal-hal na luar biasa ya si halong akkonoton bukan ya alai bohado tutu asa marhabengeton bohado asa marlabas ni roha mardongan las ni roha moloro akka si taonon moloro akka parukilon di tonga-tonga ni ngolu ni huriai nang hitape di partikian noaing. Bagaimana kita mampu berjuang, bagaimana kita bersama dengan kuasa Tuhan mampu melewati semua pergumulan masalah yang kita hadapi. Jala napar pudi siam turpukon sian ayat 12 sampai 14 di pabotohon si Paulus di tangiang nai di arahon ibana mahala Kristen na di Kolose mandok moliate tuamai maka mulatihon sudi akka parutungan na jinalo di bagasan Kristus. Jadi dang sonang rohani si Paulus moloholan ibana mandok moliate tu de mata. Tetapi dia menginginkan semua orang Kristen na kita pena pungudison madok moliate tu de mata ima diakka pambahenanna naung tajalo saha tu partikian noaingon. Aha dohuruan nong dipatupan itu hatta. Ima na parjolo nunga dipapau hita majalo tohap na di bagasan hatiuron si taonon niakka na badie. Kita dulu adalah di dalam gelap tetapi melalui Yesus Kristus ya kita menjadi anak-anak terang ate. Jadi nang holat tuala jauh di bei alai nunga parjabar hita ate. Gabe anak hati uron mahita. I perlu tahamulatehon. Kita tidak lagi tinggal di dalam kegelapan, tetapi hidup kita sekarang adalah tinggal di dalam terang ate. Setelah ido nagabe sulut-sulut tanuang ido nagabe kekuatan karena kita adalah anak-anak terang. Bagaimana kita menjadi terang dimanapun kita berada. Bohado hita ya. Di dia pehita gawe panodak kita ate. Bagaimana hidup kita menjadi terang. Odo dalat tamak kamu latehon. Ya unang betong tinggal hita dia sikap-sikap pangalahu hahulomo ni. Alai bohado hita mangolu di bagasan torang ni Kristus. Bohado hita mangolu di bagasan habadiaon. Bohado hita mangolu di bagasan lomo ni rohani di bata. Jalan apa duahon nunga nakaningan tabereng marhite turpukon bagaimana Tuhan juga yaitu memberikan keselamatan bagi kita. Ido naboe taida te bohado tuhap tai baluahok kita sian akka dosata. Bagaimana Tuhan menebus kita te molo jahan kaning dison di napar pudion di bagasan ibana doadong dihita haluaon ima hasisaan ni akka dosa. Ima hasisan ni akadusa. Odola baru kilon na maul na bora itong atongan di nguluta. Bagaimana beban dosa itu ya. Bohado akibat dosa ima hamatian na nasaliling nililing na alay tuani maro Jesus makokop pita mangalehon hanguluan nasaliling ni liling na gabi parjabar mahita di dia teh kamalan siya di surgo do kan. Di surgo ade gabe parcampar mahita di surgo ala nunga nakaningan ya roibana baluahok kita sian hasisaan ni dosa sehingga kita menjadi pewaris
kerajaan Allah. Tong tahamulatehon masaluhut dengan basa ni demata marhiti aha marhiti songon guar ni minggut tanak kaningan unang mama sohot tita martangiang. Tetaplah berdoa kepada Tuhan, karena di dalam doa lah kita mengetahui kehendak Tuhan, dan di dalam doa lah kita mendapat kekuatan, dan di dalam doa kita juga ya berkomunikasi dengan Tuhan. Jala dok tangiang adalah napas hidup orang percaya. Atong molo dan adong pengulu pertanggiangot di tongah-tongah ningulu tak perlu dipertanyakan ati. Naung mati do hapor siaut ta. Atong tagugo mamartangiang ati udok nakaningan bukannya kita tidak tahu berdoa, alai bohado kita tetap konsisten di dalam doa, baik dalam suka duka, senang maupun susah, sakit maupun sehat, tetap kita martangiang tutu hata. Atau enggak besi martangiang mahita, jala tapat duduhon mangulutta ngolu na martangiang. Amin. Martangiang mahita. Mulia tema di huali Tuhan, nunga diajari ho hami marhiti hatam nabadiai, marhiti Apostel Paulus. Nama nongos suratna tu huria Kolose jalan nama nangyakon huriai asa margogo molorope akka parpoda haliluon tutu nang mangela hapor siaon nasida buhado nasida di bagasan bisuk dot hapatason ni roha buhado nasida margogo mangadopi sudia kahamaolo naro di tonga-tonga ni perdalanan ni huriai songoni mana kami di perdalanan ni ngolu nami asa di bagasan habis suhon dot taptas ni roha mi ali Tuhan. Alau butuh kami gudang do na naing mangela hapor sion nami. Gudang do ali Tuhan na naing manugi hok kami manadikok ko ali Tuhan. Tarlumobia kasuduk na poso alani hamajuon zaman no aing. Nasuboy ali Tuhan terkadang hualo hami ali Tuhan akka godaan na ditawarhon. Aptong mangido hami ali Tuhan marhiti tangiang tutu margogo mahami mangalus di akka godaan sibolis nang ali Tuhan. Godaan ni haulion ni portibion. Na naing mangela roh harus pikiran nami terlumubi ha porsion nami. Tungali Tuhan di perdalanan ningulu nami tetu gudang doa kahamaulon, tetu gudang doa ka permasalahan persoalan na huadopi hami ganup marsada-sada, ganup keluarga nang dia kaulon nami. Jala songonido nang akka parsahitom. Alani ali Tuhan posturohan nami margogo mahami tutu mangadopi saluhut nai. Buhado hami makkomamnakon ha porsion nami ali Tuhan. Alana halak na margogo ima halak si partangiang. Moloropiak kahamaolon talu do saluhut nai alau balga doho Tuhan. Sian sudia ka persoalan masalah na huadopi hami. Aptong gabe ngulu si partangiang mangulu nami ale Tuhan. Tidak bisa lepas dari doa. Ale Tuhan on mahami ruas durian pasu-pasu mahami saluhut na. Mulai sian dak dana sahat tunang lanjut usia. Tabay mahahi pasun gajang ni umur. Pada wakapan maran parsahiton, pasu-pasu di tongah-tongah ni keluarga, pasu-pasu dia kaulaon, pasu-pasu ali Tuhan di perdalanan ni ngolu si ganupari. Ho mana-mana rihon akan narikot ni ngolu nami, ho mana masu-masu ali Tuhan. Ganup aga rumah tangga asa di bagasan ali Tuhan, lasmi roha ali Tuhan. Laho ima madalani kehidupan rumah tangga na berbahagia, jalan aku bartu lomo ni roham. Kalau buat kami makan akon ni huria mali Tuhan, nanaing tutu masuk tua ke perguruan tinggi ali Tuhan, ho mali Tuhan na maleho nak kana ulina dengam tu nasida, ho mali Tuhan na patuluson nak kana sinakap ni rohana sida, alai totu ali Tuhan, lomo ni roham matutu na saut di tonga-tonga ni akangulu ni anakon nami. Atong pasu-pasu makian akon nami di parsikolan na, pasu-pasu ali Tuhan nak kana di parkarizuan, pasu-pasu nang mga luyak ka parkarizuan, asa dapo na ali Tuhan akka ima ali Tuhan parkarizuan, hobar tua ka bakat keterampilan skill nadong dinasida ali Tuhan. So ni ali Tuhan akka ruas duriam nang cukup umur berumah tangga, legon majodoh na sa iman na setia na marhabiaram tuho, akka nang marumah tangga ali Tuhan, alay dang dapo dapat tutu akka ima hagabeon atong mangidu hami ho manamalehon aga hagabeon ali Tuhan ditiki halehetanna. Jalo buat kami akan ruas yuri amal Tuhan di bagasan parsahitom na pihak di podoman manang di rumah sakit ali Tuhan manang dah hadir apalai tikion mengalami kelemahan tubuh ho mali Tuhan na pamalupon ho mali Tuhan na madoni asa malum asa sehat nasida sonia ke keluarga na majaga pargogoi unang luas gali unang luas madeli ali Tuhan tetapi mereka tetap dimenangkan di dalam doa. Akan nama ruki lali Tuhan urup ya karena berduka cita o mana maleo napul-apul nasiakoi jalau buat kami ali Tuhan akan ruas suriam na ulang tahun di hari sadarion nang di mingguon o mana bayi umur na gajang dot hahi pason
Dala ajari na sida makamulatehon umur nang pinasahatmo asa dipakai partikian na di bagasan roha na bisuk hom Bartolomo ni roham. Atong dia kadusa nami ale Tuhan si sama saluhutna asa talupan menjalo angst ni roham. Jalo matang yang namion holan di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Marede hita laos tapasahat mapiliata.
kon mapiliata ali di bata amanami na di bandua gijang. Kodo harorwan di saluhut silihon-lihon na dinggan dot na saulibasa na mauliutus. Kupasangat hami mas yan nanilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wag na hutus di jolom. Pansu-pansu may hinjala ramoti. Aso parhasia kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo ditong atongan ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todin. Asalam putada hami godang di silihon mitu hami. Asalam girgir hami madong muliante tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen.